Mwibuke yuko mu Kirundi bayamaze bati: "Wanka gutora ariko ntiwanka gutwarwa", kandi ngo utora nabi ugatwarwa nabi. Nahacu rero ko guhagarara rugabo, atanumwe asigaye inyuma, tukaja inama n'ingingo, tukagisha inama imitima yacu, tukibaza iyo tuvuye, aho tugeze n'ico twifuza gushikako, hanyuma tugashiraho indongozi zizotuja imbere mu gushika kw'ihangiro ryo kubaka Uburundi bwa bose. Nahacu ho guhitamwo kuguma aho turi nk'igisindu canke kwiyunguruza tugana imbere. Ubu harageze ko dusubira kwisuganya bikwiye kugira ngo twitegurire ikiringo twimirije cyo mu kwezi kwa gatandatu, twerekane imigabo n'imigambi irashe ikwiye kugira ngo kino gihugu cacu kive mu bibazo bitandukanye bitugarije. Ubu rero turi muri uko kwisuganya kugira ngo twitegurire amatora twimirije. Nyankamugayo mwese, ndongozi, Barundi bene wacu, nyankamugayo namwe bakunzi b'umugambwe CNL, nk'uko mubizi, biri mu bihugu birangwamwo intwaro rusangi, intwaro ya demokarasi ku isi yose, abanyagihugu nibo bishiriraho indongozi. Uburundi nka kimwe mu bihugu biri mu ntwaro ya demokarasi bukeneye kwitorera inzego zizokorera mu ngata izari zatowe mu 2020. Ndababwire mu ncamake ibikuru bikuru, kandi si byinshi mwashaka, ni bine ibyo mugabo mumaze kurangura mu kwitegurira aya matora twimirije, mu kwisuganya kugira amatora tuzoyajemwo twemye, duhagaze neza, kugira ngo turonke ya ntsinzi itagabanije mwamye mwumva. Umugambi CNL ubicishije ku ndongozi warahimirije Abarundi bose muri rusangi n'inyankamugayo mu buryo bw'umwihariko kugira ngo biyandikishe muri rwa rutonde rw'abazoza gutora n'abazoja kwitoza. Umugambi CNL waratunganije intonde z'abazokwitoza mu nama mpanuzajambo ya komine no mu nama nshingamateka. Umugambi CNL ugejeje kure kandi igikorwa cyo kwegeranya intonde z'indorerezi, bamwe bita abamandateri politike. Sagaseseshwa rumuri ko umugambi CNL ari umugambi witeguriye ihiganwa nk'umugambwe uzotsinda amatora, haba ari ku rwego rw'abashingamateka, haba ari ku rwego rw'inama mpanuzajambo, mbere no ku nama nkenguzamateka, kuko bizoba mu nyuma. Barundi bene wacu, nyankamugayo mwese, bakunzi b'umugambwe CNL, batumire bahire, iki kiringo tugiye kwinjiramo n'akaryo kadasanzwe twese duhawe kugira ngo tugene kazoza k'Umurundi. Umugambwe CNL wifuza ko aka karyo turose tutogapfisha ubusa, ahubwo twokenyera zikaguma, n'uwarasinziriye akikangura. Mwibuke yuko mu Kirundi bayamaze bati: "Wanka gutora ariko ntiwanka gutwarwa", kandi ngo utora nabi ugatwarwa nabi. Nahacu rero ko guhagarara rugabo, atanumwe asigaye inyuma, tukaja inama n'ingingo, tukagisha inama imitima yacu, tukibaza iyo tuvuye, aho tugeze n'ico twifuza gushikako, hanyuma tugashiraho indongozi zizotuja imbere mu gushika kw'ihangiro ryo kubaka Uburundi bwa bose. Nahacu ho guhitamwo kuguma aho turi nk'igisindu canke kwiyunguruza tugana imbere. Ni uguhitamwo tuguma aho turi. Canke tugende tugana imbere.